kui nüüd läheb Karel Ridala auto number 96 ja Ridala sõitis siis ka oma BMW-ga esimeses voorus välja 216. Ja tema nüüd kindlasti nii palju ei paranda, kui siin viimased sõitjad teinud on, aga kindlasti natuke parandab. Ja koha on sisse võtnud Vladislav Šapski ja kindlasti Vladislav Šapski oma 217-ga nüüd ka kindlasti rahul ei ole esimesest voorust. No kindlasti, tal oli minu mõelest see 800 meetrit oli juba oluliselt parem. Ja tema nii-öelda uut katset ei võtnud omale ja selles katses siin lõi ka ligemale 300 tulla, kui mitte rohkem. No kas just üle, aga sinna